Yn y cwestiwn yma, ni'n ni am ddarganfod gwerthoedd y cysonyn M fel bod gan yr hyfaliad yma o wreiddiau real. Hynny yw, gwerthoedd y cysonyn M sy'n gallu fod yn rhywbeth, a ni angen gwreiddiau real. Mae gyda ni fan hyn hyfaliad cwadratig, mae x sgwâr, x a rhifau a cysonion gyda ni, felly mae gyda ni cwadratig. Felly, dyna'r cwadratig. Os ysgrifennu ni hwnna mas, a i ddechrau gyda, ni angen gwreiddiau real, felly mae angen lluosi mas y bracet ar ochr dde, felly ni'n cael 4mx minus 3m ar ochr dde. Casglu'r termau i gyd nawr fel bod yn hyfaliad cwadratig mewn trefn gyda x sgwâr, x a rhifau. Mae 4x sgwâr dyn ni. Ar gyfer x mae 8a minus 4m ar gyfer yr x. Ac ar gyfer y cysonyn ar y diwedd mae minus 8 a plus 3m sy'n dod draw o'r ochr arall. Felly plus 3m minus 8 yw'r darn ola o'r hyfaliad cwadratig. Nawr ni angen gwreiddiau a gwreiddiau real, felly ni moyn ystyried y gwahanolyn, y discriminant. A beth yw hwnna? Yw'r darn yn yr fformiwla ar gyfer gwreiddiau hyfaliad cwadratig sydd dan yr symbol yr ail isradd. Nawr ni'n methu cael minus o dan o fyna os ni angen gwreiddiau real. Felly ni angen ystyried y gwahanolyn yma, beth sy'n digwydd i hwn, mwyn i ni gael y gwreiddiau yn dod allan. Felly mae b sgwâr yn mynd i fod yn 8 minus 4m i gyd i sgwario, minus 4 lluosi a yw'r 4, a lluosi c, a mae c yw'r darn ola sydd dim x sef y plus 3m a minus 8. Felly b sgwâr, b oedd o flaen yr x, b sgwâr minus 4 lluosi'r a oedd yn 4 a lluosi'r c oedd yn plus 3m minus 8. Felly lluosi allan y bracet wedi sgwario yn gyntaf. Felly 8 di sgwario mynd yn 64. 2 waith y canol, felly 2 waith minus 4 lluosi 8. Felly minus 38m a plus y darn ola wedi sgwario sef 16m sgwâr. Y term ola yma yn mynd i roi minus 4 lluosi 4 lluosi 3m yn mynd i roi minus 48m a wedyn minus 16 lluosi minus 8 yn mynd i roi plus 128 i ni ar y diwedd. Casglu termau yma, nawr ten, fi'n gallu gweld bod m sgwâr a m dy fi. Felly mae gyda fi fan hyn cwadratig mewn m. Felly 16m sgwâr, mae dy fi minus 62m fyna a minus 48m, yn mynd i roi minus 112m a'r term yr cysonyn ar y diwedd, felly 64 plus 128 yn rhoi plus 192 i fi. Nawr felly byddwch chi wedi sylwi, mae 16 yn rhannu mewn i bob term fyna, felly fi'n gallu tynnu 16 mas, a mae m sgwâr dy fi, 7 lluosi 16 yw m, felly minus 7m fyna, a 192 rhannu 16 yn rhoi plus 12. Felly mae 16 lluosi'r bracet yma dy fi ar gyfer y gwahanolyn. Nawr ar gyfer gwreiddiau real, fi moyn y gwahanolyn fod naillai yn positif neu yn 0 fel bod fi'n cael ateb ar gyfer x. Felly ni angen y gwahanolyn i fod fwy na'n anhafel i 0. Felly ni'n gallu rhannu ar 16, felly mae'r m sgwâr minus 7m plus 12 y fwy na'n anhafel i 0. 16 ddim yn gwneud gwaniaeth. Felly, ni angen ffactorio hwn
M sgwâr yn mynd i fod yn M a M ar y dechrau. 12, ffactorau 12 yw 1, 12, 2 a 6, neu 3 a 4. Ond ni angen minus 7M yn y canol. Felly ni angen lluosi minus i gael y plus 12. Felly y 3 a'r 4, neu minus 3 a minus 4, sy'n mynd i roi i fi yr 2 ffactor. Felly M minus 3 a M minus 4, minus 4M a minus 3M yn y canol, yn rhoi minus 7M i fi. A minus 3 lluosi minus 4 yn rhoi plus 12. Felly dyna y mynegiad i ar gyfer y gwahanolyn sy'n rhoi i fi gwerthoedd M. Nawr, mae angen ni ystyried, ni angen pa ddarnau hwnna sy'n mynd i fod yn positif. Ond, mae eisiau ni ystyried beth sy'n digwydd pam maen nhw'n hafal i 0 yn gyntaf. Felly, os ydyn ni yn mynd i dynnu llun o hwn, mae fe'n cwadratig positif, felly i bedol, pen i lawr gyda ni, a mae'n mynd trwy'r pwynt M yn haflu 3 a M yn haflu 4 gyda ni fyna. Felly dyna siap y graff. Felly ar gyfer y gwahanolyn yn positif, mae darn top cyn bod ni'n cyrraedd y 0 a o 4 lan yw'r darn ni angen. Y darn o dan yr uchelyn X yw pan mae'r gwahanolyn yn llai na 0. Mae fe'n hafal i 0 ar y pwynt 3 a 4, fwy na uwchben, llai na oddi tano. Felly, ar gyfer ni angen y gwahanolyn yn fwy na'n hafal i 0, felly ni angen bod M yn mynd i fod, M sydd gyda ni fan hyn nawr, M yn mynd i fod lan tuag at o minus anfeidredd, lan tuag at 3, neu o 4 lan tuag at anfeidredd. Felly'r chelyn X sef yr M sydd gyda ni fan hyn, M unrhyw beth yn llai neu'n hafal i 3 i gael y gwahanolyn yn positif, neu fwy na neu'n hafal i 4. Ni'n gallu ysgrifennu hwnna mwy ffurfiol. Ni moyn gweud mae M yn elfen o'r cyfwng rhwng minus anfeidredd, ddim yn cynnwys gyda bracet crwn, lan tuag at y pwynt 3, yn cynnwys y pwynt 3 gyda bracet sgwâr, neu yw'r symbol yna, o'r pwynt 4 yn cynnwys y pwynt 4 lan tuag at anfeidredd. Felly ni wedi ateb y cwestiwn yma, ni wedi dod o hyd am werthoedd ar gyfer M sy'n creu gwreiddiau real ar gyfer hafaliad yna. Ond, os ni'n edrych ar beth sy'n digwydd yn gwmws yma, dyma'r sefyllfa sydd gyda ni ar gyfer y 2 gwerthoedd ar gyfer M. Os ni'n edrych ar beth sy'n digwydd pam mae gwraidd dwbl dyn ni. Felly, os ni'n edrych pam mae M yn hafal i 4, beth sy'n digwydd? Dyna'r 2 ochr yr hafaliad. Os cymerwn ni'r ochr chwith y galw fe'n Y, a cymeryd yr ochr dde y galw hwnnw'n Y. Nawr, os ni'n dod i nhw'n hafal, mae gyda fi hafaliadau cydamserol, a bydd gyda fi hafaliad cwadratig yn croestori hafaliad llinol. Felly bydd hafaliad cwadratig sy'n gromlen a hafaliad llinol sy'n linell yn mynd i dorri ddwywaith neu gwraidd dwbl neu ddim o gwbl. Felly, os ydrychwn ni ar yr un ar ochr chwith, i gael gweld beth mae'n mynd i edrych fel. Felly, os wnawn ni beth maen nhw'n galw'n Cwblhau'r sgwâr, i weld beth sy'n digwydd yn y pwynt minimum, ac mae fe'n hafaliad cwadratig positif, felly cromlyn lawr bydd gyda fi. Felly, cymeryd y 4 mas o'r 2 derm gyntaf, cadw'r termola wrth ei hunan am funed, mae dy fi x sgwâr plus 2x ar ôl tu fewn y bracet. Nawr fi am gwblhau'r sgwâr gyda'r 2 derm yma. Nawr hwn yw 2 derm gynta
bracet x plus 1 wedi sgwirio. X plus 1 di sgwirio yw x sgwâr plus 2 waith y canol, sef 2x, plus 1 di sgwirio, sef 1. So fi am tynnu bant yr plus 1 wedi sgwirio yna, a gael fe'n minus 1 di sgwirio. Felly, o'r ddau derm gyntaf, fi'n cymryd hanner y term x, felly x plus 1 di sgwirio, yn cael y ddau derm gyntaf yna, am y plus 1 dy fi ar y diwedd, felly fi'n tynnu hwnnw bant. A mae'r minus 8 dy fi ta beth. Felly, mynd ar 4 mewn, mae dy fi 4, x plus 1 di sgwirio, minus 4, minus yr 8, a fi'n diweddu lan gyda yn hafel i 4, x plus 1 di sgwirio, minus 12. Mae hwnna'n golygu bod fy nghromlyn cwadratig pen i lawr, gyda pwynt minimum, a mae hwnnw'n digwydd pan mae x yn hafel i minus 1 yma, fi'n cael y term yna mynd i fod yn 0, so pan mae x yn hafel i minus 1, mae yn mynd i fod yn hafel i minus 12. Felly dyna pwynt gwylod fy mhwynt minimum i o'r graff. Felly, beth mae'r llinell arall yn edrych fel? Mae hwn yn mynd i fod yn, mae hwn yn hafaliad llinell, graff sy'n linol, felly mae'n llinell gyda ni. Beth sy'n digwydd pan mae fe'n croesi'r uchelyn x? Gosod yn hafel i 0, mae hwnna'n golygu bod m bracet 4x minus 3 yn 0, sy'n golygu bod m yn 0 neu 4x minus 3 yn 0. Hynny yw, mae'r darn y mynegiad ar y dde mynd yn rhoi i ni, mynd ar 3 draw, rannu'r 4 bod x yn 3 dros 4. Felly mae graff hwn yn mynd i groesi'r uchelyn x pan mae x yn 3/4. Mae m yn mynd i fod newid, cofiwch. Felly, ym mhob sefyllfa, ni'n mynd i fod yn croesi'r uchelyn x pan mae x yn 3/4. Nôl i'r llall, pan mae yn 0 yma, mae'r ochr dde yn mynd i fod yn hafel i 0, felly mynd ar 12 draw, mae 4 bracet x plus 1 di sgwirio yn hafel i 12. Rhannu dy 4, mae x plus 1 wedi sgwirio yn hafel i 3. Cymeryd ail isradd, plus neu minus ail isradd 3 gyda ni ar ochr dde. Felly x plus 1 yn hafel i plus neu minus ail isradd 3. X yn mynd i fod yn minus minus 1 plus neu minus ail isradd 3. Felly ni'n gallu gweld bod graff yr yn hafel i 4x sgwâr plus 8x minus 8, yr gromlyn, sy'n â pwynt minimum yn minus 1, minus 12. A wedyn ni'n croesi'r uchelyn x o gwmpas y minus 1 yna, plus neu minus ail isradd 3. Felly ni'n croesi yr uchelyn x gyda graff D yma yn y ddau bwynt yna. Ar gyfer yr yn hafel i m 4x minus 3, ni gyd ni'n gwybod beth yw'r m, mae'n mynd i fod bendant yn mynd trwy'r pwynt x yn hafel i 3 dros 4. Dyma ddau linell lle mae m yn hafel i 4. Ni'n gobeithio bod e'n tangiad yma. Mae gwreiddiau, le oedd gwreiddiau dwbl sy'n mynd i fod gyda ni. Gewch chi weld nes ymlaen beth mae hwnna'n golygu. A mae'r llall, dyn ni fan hyn, lle mae m yn 3. M yn llai na 3, a byddwn ni'n croesi fe ddwywaith, yr uchelyn ddwywaith. M yn fwy na 3, byddwn ni fwy na 4, byddwn ni'n croesi y lan fyna rhywle. Felly, rhwng y ddau ohonyn nhw, byddwn ni ddim yn cyffwrdd yr graff arall. Byddai gwreiddiau cymhlyg gyda ni. Os y'n ni angen bod y linell ar un graddiant ar gromlyn, hynny yw bod y linell yn dangiad i'r gromlyn ar gyfer cael gwreiddiau dwbl, ni angen bod y graddiant yr un fath. Felly graddiant yr un gyntaf, yr gromlyn, bydd 8x plus 8. Graddiant y linell
gyda m yn unrhyw beth ar y funed, bydd 4m. Felly, ar gyfer y pwynt lle mae m yn 4, oedd un o'r gwerthoedd lle roedd gyda fi gwreiddyn dwbl, bydd graddiant y linell yn mynd i fod yn 4 + 4 yn 16. Felly, ni angen graddiant y gromlin yn hafal i 16. Felly, rhannu dy 8, mae 8 yn mynd i bob term, mae x + 1 yn hafal i 2. Felly, x yn hafal i 1. Tynnu 1 o bob ochr, mae x yn hafal i 1. Felly, dod fe nôl yn hafaliad gwreiddiol ar gyfer y cwadratig ar ochr chwith. Mae gyda fi 4 lluos i 1 sgwâr plus 8 minus 8 yn rhoi 4 i fi fel y. Felly dyna le mae gyda fi wreiddyn dwbl. Cymharu fe gyda'r llall, os di m yn 4 a x yn 1, felly mae 16 lluos i 1 minus 3 lluos i 4, felly 16 minus 12 yn rhoi yn hafal i 4. Felly mae'r ddau bwynt yn cyfateb ar gyfer llinell i fod yn dangiad i'r gromlin i roi 2 wreiddyn cyfartal i fi. Ni'n mynd i drio chwarae gyda rein ar yr raglen Geogebra. Mae gyda fi f of x fel 4x sgwâr plus 8x minus 8 fel yr un gwyrdd. A wedyn mae'r llall, a fi wedi dod i m fel newidyn, felly mae m yn mynd i fod yn newid, a fi wedi dod i yn hafal i m, lluos i 4x minus 3, ar y funed mae m yn 1. Ni gael gweld beth sy'n digwydd fel ni'n newid m. Felly ar y funed, m yn 1, ni'n croesi 2 waith. Felly, wneud m yn llai, a ni'n bendant yn croesi 2 waith. Mynd â fe lan, mynd â m yn fwy a fwy, a fi'n dod i bwynt, pan oedd m yn 3, mae gyda ni dangiad i'r gromlin. Felly, y gromlin yw'r gwyrdd a'r linell oedd yr hafaliad llinol. Ar un bryd pan mae x yn 3. Mynd â hwnna'n fwy, a ni'n gweld yma, a ni'n cael wneud y bach yn fwy o seis, a eto, mae 3.7, m yn 3.7 dyn ni, a dyn ni ddim yn cwrdd. Felly, does dim gwreiddyn o gwbl, neu gwreiddiau cymhlyg. Nôl i 4, a ni'n gweld fod gyda ni dangiad eto. Pan m yn 4, mae gyda ni dangiad. M yn fwy o seis, a ni'n dod â'r gromlin, ni'n croesi'r gromlin, mae'r linell yn croesi'r gromlin. Felly, dyna beth sy'n digwydd pan mae m yn symud yn fwy neu llai ar hyd gyda'r linell yma. Felly, y g yw'r yn hafal i m gyda 5 nawr 4x minus 3. Ni nawr yn gallu, os ni angen, tynnu y ddau un i weld beth sy'n digwydd. Felly, os na i f x tynnu g x, a dyna beth sydd gyda ni. Felly mae'r 4x sgwâr plus 8x minus 8 tynnu, a m yr un peth. Felly chi'n gweld pan mae m yn 5, i ni o dan yr uchelyn x. Felly os symudau i'r m eto, i weld beth sy'n digwydd, fel fi'n dod â m yn agosach at 4, wel pan oedd e ar 4, mae'r gwahaniaeth rhwng y ddwy ffwythiant, rhwng y gwyrdd a'r glas, yn dod yn brown. Pan mae yn 4, ni'n cyffwrdd ar uchelyn y. Felly mae'r gwahaniaeth rhwng y ddau yn 0. Fel ni'n dod â fe lawr, ni'n gweld bod ni uwchben yr uchelyn x, felly does dim pwynt le mae
a gwahaniaeth rhwng y ddau ffwythiant yn croes i'r uchelyn X, dim gwreiddiau real. Symud y lawr tymed bach to, a ni'n cael, amser ni'n dod tuag at M yn 3, ni'n cael y gwahaniaeth rhwng y ddau yn cyffwrdd ar uchelyn X, felly mae gyda ni wraidd dwbl fyna, mae fe'n hafel i 0, dod M yn llai, a ni'n dod islaw yr uchelyn X, felly mae gyda ni ddau wreiddyn ar gyfer F minus G. Mae gyda ni ddau ateb ar gyfer hwnna. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yma.